makan lah, Patih ni dah hilang pula. Kemana lah dia ni? Pang. Dah ya. Tu sama Zoe, pegang Zoe yang. Oh. Ayo. Di mana kita makan? Yang di sana aja, Dek. Wow. Ada ayunannya, Dek. Ya, kita situ aja, situ. Lesehan tuh. Ya, Dek. Ada ayunannya, Bu? Hati-hati. Nanti minum. Ada kolamnya. Tati, jangan jauh kali. Sini aja. Dek, ada orang dari sini, Dek. Sini aja. Patih, jan pai-pai Patih ka kolam tu. Patih duduk aja di situ tu. Duduk aja situ. Duduk sana. Duduk sana. Jan pai-pai lo ka kolam, Patih. Oke? Dah, duduklah tenang situ. Nah, jadi duduk. Kan lah, Patih ni dah hilang pula. Kemana lah dia ni? Nah. Nah, ngapain, Patih? Kan lah dibilang tadi. Jan pai ka mama, malah ka sini, sana. Oi. Zoe, kok lari ke mana-mana? Tabang ka situ. Ciek. Dua. Hati-hati, Dek. Tigo. Ampek. Astagfirullahaladzim. Limo.